Pak Ji. Mau, Jorong? Baliak bawah. Sawah. Baliak bawah tu ah, mandata urang dapek bantuan itiak. Oh, baliak mudiak. Urang dapek bantuan itiak, jadi badata urangnyo sia-sia nan dapek ko ha. Tak namonyo. Eh, Pak Jorong. Tolong ya. Manga, Pak Ji? Ha? Manga? Diko ah. Den nak inilah mensejahterakan rakyat ah. Nan miskin-miskin, nan bansaik-bansaik ko ah, miskin, miskin. Tapi lah den agiah bantuan itiak ko ah, tu seto lah, Pak Ji. Ndak mudiak dah siko lah, siko di kampuang siko kini. Yo, mansejahterahannyo manga tu? Cocok Pak Ji di Pak Jorong ya. Baik, makasih, Pak Ji. Ha, mantap. Ndak ado cak lai rumah. Hah? Ndak ado ko cak lai. Banyak, banyak. Pilih mu Pak Jorong jadi tim sukses den. Jadi tim sukses Pak Ji. Ka mancalon Pak Ji kah? Hah? Ka mancalek Pak Ji, mancalon. Yo, yo, yo. Tapi den pi Pak Jorong. Tak gai dah, iruik lah. Kok tahu di Pak Wali ko tu kanai den? Ndak namuah Pak Jorong, den tak joliak. Eh, jan mintak lah, iyo lah den tolong. Iko nan lai agak barono baju den ha. Baju patang cacek baju den urang. Cacek urang? Iyo. Oh, rancak maha bali nah. Di ma bali tang? Hah? Di ma bali tang? Ko di Singapura. Oh. Ya, ya lah, den tolong ko. Ya nah. Yo, beko dikumpuan urang patang-patang di sinan tu ko ah. Oh, agak jam bara ko dah? Sudah sumbayang asa lah. Sudah masa? Sudah sumbayang asa. Asar? Iyo. Ah, deh. Awak kecek no, Pak Haji apo, yo, amu ah, oh, nyo ka mancalek deh. Oh, nyo ka magiah bantuan untuak mensejahterakan rakyat deh. Tu. Hah? Nan tu. Ko? Yo. Ado tu Pak Jorong lah. Deh, deh, deh lah. Deh. Beko deh. Eh. Yo, ko deh kiceng urang ko. Sampai deh. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh. Eh, Pak Jorong. Oh, ikun ya. Ah, tu. Oh, den ka mandata urang dapek bantuan itiak patang liak ah. Ah, masuak nah. Kan lai masuak rumah ne kini. Nah, itu kok datang kamari, beko takuik beko berang-berang lo ne ka den tu ah. Nomor 2, nomor ne ndak baa nak? Ndak baa lai, kok lai ka dapek kok nomor bara ne lah. Nanti. Kok lai ka dapek tu ah. Iyo, iyo. Pui ikua itiak kini, Pak Jorong? Eh, sakaruang balang tu 10 ikua isi ne. Eh, tu yo. Pak Jorong, sadio lah agak capek tiak. Itu. Ku bawa kok baliak-liak sayak lah. Ba ndak ka baliak cek Pak Jorong lah. Yo itu tambah-tambah balanjo kini nah. Tapi mauruk pi lai. Heh, gak kurang urang mauruk kini. Mungkin lah banyak segeh anak-anak tu gak ti den. Iyo, iyo. Ndak duo mangalanci ciri lai, kok nak mangalanci pinyo kaduan ko ni hampak di Pak Jorong mah. Itu urang kampuang je lah malapor ka den ni. Ba caknyo? Abih daun apo urang dek ni, dek mintak. Selasih? Daun selasih. Itu ka ma ndak ka den mintak lai cek Pak Jorong. Apo cek lai ni? Aduh. Pak Ji nyo ka mancalon lah yo kini ceknyo. Eh, sudah. Eh, bana-bana deh. Iyo, nyambek den tadi. Ndak, sona kan ndak karajo den, tapi den Pak Jorong, wah. Ku Pak Jorong kanai kau lah. Tapi nyo mano nyo mintak baju ka den liak tu ndak. Patuiklah baru baju Pak Jorong, yo. Nyo agiah baju tang. Tu den mano nyo agiah? Eh, beko den kecek ka nyo ko. Ayo mintak lah agak ciek. Tapi ni ania den ni. Sampiang mintaan cek. Deh. Sampiang nan baru. Jadeh ko nan kicek ko. Kok baju nan baru lah, dia apak jo urang, se ka baju urang niang-niang se kalau dapek bantuan deh. Tu makonyo, niang-niang se jan sampai tahu urang ko. Nyo, den di balakang Pak Ji tu nah, ko tahu bana urang beko. Jadeh. Dai den ko. Jadeh, jadeh, jadeh. Lah. Atu bilo arinyo ka dibuek? Beko rencana sudah sumbayang asa nah. Sudah sumbayang asa. Beko ko bakaba ko den baliak, baliak ni. Jadeh, tak bara urang kumpuang ah? Sabanyak lah. Jadeh, jadeh. Den suikin setelah. Jadeh. Lah ni. Jan lupo Pak Juruang deh. Jadi aman-aman tu. Bikin saruang baru deh ngah. Baju baru. Saruang baru. Jan nyatur Pak Juruang deh. Kok aji-aji pakak nah, kok engak nah nyo lai mancalek. Den dukuang ni lai nyo. Gadang teh deng ni ngah. Oi, manga nyo siko? Ama, ama, ama. Umah. Umah. Lah lanjut, dai. Alah. Lah. Tak uang. Tak uang. Eh, kecek ama ko, Pak Haji mancalek, dai. Cek ama, dai. Dai. Deh. Beko Pak Haji gi pitih, dai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iyo nak anjo kau. Wah. Bilang halo. Iyo. Makasih, Pak Ji. Woi, pasal kau. Makasih, Pak Ji, ya? Ha. Kecek ama. Iyo, antak cakak, antak cakak, ah. Ha. Ya. Pek lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Ko ah, ka mandaftar itiak ah. Ka nyo bantuan ni ndak? Nomor 3 deh. Tapi sakaruang malang tu 10 ikua isinyo. Iyo, tapi dari sinan nyo. Apo caliak, eh? Pak Ji awak nyo calon, tolong, tolong, deh. Eh, tenang se lah. Tapi jan kecek-kecek nak, Pak Jorong, mampun-pun Pak Ji, ko tahu dek Pak Wali, ko kanai Pak Jorong ko. Lah, kecek tu urang rumah deh. Tolong Pak Ji deh. Iyolah, lah. Betul. Heboh sajo tadi mah. Mandanga Pak Ji mancalek tadi. Gadang ati ayam Pak Ji mancalek. Oh, iyolah ka duduak Pak Ji tu. Bunyi ayam baralek. Sanang ati, ya. Tu anak-anak ni jujur lah. Tantu rancak jakeknyo. Jujur anak-anak ni, jujur, ndak ado pasu-pasu ngecek urang, jujur. Anak-anak tantu rancak, Pak Ji gagah Pak Ji nyo. Kemana dicalek? Eh, iyo ko lah iyo bana dah. Nan kecek Pak Jorong deh. Agak ragu deh. Urang bauruk agak kurang lai kini. Mah, pasti lanjua lah dah. Ambo dayuang urang ndak dado. Nih. Eh, Pak Jorong. Bagah. Gilo merak buku si li mudiak nagarinyo. Tapi memang data urang bantuan itiak. Eh, iyo, iyo. Namo ne bilang siak nak? Nomor duo tadi. Nomor duo dengah. Tu bilo kalua tu? Kaba ni sadang dikirim dari kantua camat hari tu. Nan anek lah deh mananti nyo deh. Jan sanang maleh sanang ni. Bapo maleh? Di a? Pak Ji minta tolong nyo caleg tu lah. Ayo, yo, yo, pi. Beko dah mayang sa cek Pak Jorong mah. Yo dan yo, yo sajo. Takuik nyo minta baju dek. Iyo, Pak Jorong, iyo lah. Ngalam jak minta baju kinyo. Inyo bagi ibo nyo caliak den, pi patang nyo galak den urang di kantua baliak tang. Ndak tuka-tuka baju. Ndak tuka-tuka baju deh, ceknyo. Samo awak nah. Ha, ndak tuka-tuka baju jo sampiang gagah, ha, baa kaka dek ha. Tu kok mako kok, den iyo-iyo se Pak Ji tadi nah, takuik nyo minta baju ah. Jadi tau se lah dunia pi, gaji den pi sakali 3 bulan nimo nyo. Iyo, sakali 3 bulan Pak Jorong narimo gajinyo mah. Adi baa lai ka manakah, Pak Ji deh jadi bacalek deh. Kok tibo di den nak nakah nah. Di ma lai nyo ka mansejahterakan rakyat, sedangkan talingo se ndak sejahterakan. Ha, batua. Talingo ndak pandai nyo sejahtera ni. Awak se batanyo ka inyo, ha, ka ha. Bisuak tu lah duduak, bisuak tu ndak danga se awak deh. Tantu awak dinyo lah deh. Tambah ndak mandanga je ko kan. Tu iyo, iyo, cek, wi, wi, iyo, iyo, cek. Sadangkan ayam se kotek-kotek padi ko mandanga Pak Ji ko. Ndak kanakah lah. Mancalek. Ndak paham deh. Nampak jurang sana lah paham. Sabana pi indak bak carito tadi kan. Tapi balah beko paja se lah, beko kumpua se lah beko neh. Ah, paja lah masyarakat se nan manantu beko lai. Yo, ndak. Yo. Nan penting awak dapek sakian sampiang, ndak, cek surang, ndak? Yo. Tu, bah. Kini nak lai? Pai kiro lah. Pai lah. Lah, lah, lah. Lah. Kok lai ka dapek nan baru nampak jurang, ah? Iyo, iyo. Astagfirullah. Lah sore, lah patang hari, ah. Kama lah Pak Jorong lai kah? Kama lah Pak Jorong curiah lai kah? Ndak ka jadi kah? Baju lah standby, ah. Ndak lalok mato tadi, ndak manunggu ko lah. Lah, Pak Jorong lamo bana. Ndak ado kaba dah. Jorong! Duduak lu. Agak panek karajo, Pak Ji, ah. Hah? Agak panek karajo. Kan lai dai. Eh, tanang sajo lah, Pak Ji. Mantap. Ko untuak pisang kah? Pisang? Yo, untuak pisang kah? Bao kiko. Untuak sinan? Iyo, bao kiko tu, panyampa paruik litak kawanan. Pisang bakeh karo ko? Hah? Pisang siso karo? Indak. Baruak kan setek, ah. Sabaruak, pado abih baruak, cak bapulang. Setek abih baruak, ah. Campak nan buruak ko. Deh. Lah siap, Pak Ji. Hah? Lah siap, pai nak lai. Deh, jam bara kini, ah? Oh, iyo, lah patang ni, ah. Iyo lah, sudah, sudah lah, sumbayang Isya. Patang, patang, patang. Ah, boleh lah. Nak lah katibo, Pak, ah. Caleg-caleg deh, kah? Awak nanti lah, nak awak ka dapek amplop. Eh, iyo harus dinantiin. Ayo. Jan ndak dinanti lah, jan pai lu. Harus dinantiin, pitihnyo banyak nah, ceknyo nah. Bara isi amplop neh? Antah bara kok lah. Lai samo jo nan patang. Ah, mungkin gak andak, ikik dari tu sitiak nak. Ah, iyo. Pek tu danjo awak nak. Ko iduik padiah-padiah kini ngah, main-main kini gah. Lai pakai bareh neh? Ih, ndak tantu nan jaleh amplop lu. Ah. Jaleh amplop lu, tarimo se lah amplop lu deh. Iyo, den bawa anak kacik den. Isi amplop ko baru. Iyo. Dah iyolah, den bawa anak den neh. Anak kacik ko dapek. Eh, jo dapek, dapek jatah pasti. Wak nanti se lah den neh kok buliah tu. Yo, deh, lamo eh lah gah. Pak Ji. Pak Ji. Ha, nampak ang ngumpul ang ah. Itu nya. Itu nan tibo tu nah. Pirang jauah-jauah, pirang tingga di jorong banyak-banyak. Lebo pisang lai. Man tu. Oke lai. Yo, pek lah. Ah, tu nyo Pak Caleg dah. Lamo bana tu nyo, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Panek nunggu yo? Iyo, kami mananti amplop Pak Caleg. Eh, iyo. Iyo, salah. Ado anak kecil lah, anak kecil ado pun yang mak dia. Iko dari jam bara mananti amplop dari Pak Caleg. Lah paniang urang mananti Pak Jing ah. Pak Caleg ko ha. Banyak eh. Banyak pitih. Tarimo tu neh. Tarimo urang, oi. Tarimo tu neh. Iko nak kampanye lah. Ah, pi kok apo rancak nomor 87 eh? Oh, nomor 87 kah? 87, ha, eh. Pak Caleg 87 eh? Yo. Ah, modeko fotonyo ah. Yang nomor deko kah? Yo. Deh, deh, deh. Pek pembeli. Namo sia, Pak? Namo, hah? Namo, namo. Namo, Pak. Namo? Iyo. Namo Pak Rozano. Rozano. Kiai Haji Rozano. Beko buka lai. Iyo, iyo. Balanjo, yo. Anak kacik tu lagi lah. Wah. Buka lah, Pak. Bicak. Buka lah, bara dapek. Beko, beko, beko buka lai. Aduh, untuk mensejahterakan masyarakat. Ha. Apa, apa? Bagi-bagi deh. Pisang kah? Bagi se lah. Bagilah. Lah kami pai lu. Lah. Terima kasih, Pak Jorong. Assalamualaikum. Terima kasih, Pak Celek. Makasih, Pak Celek. Eh, iyo makan lamak beko sanjo nan urang. Pareso lu. Wak bali sambal lauak. Iyo, pareso, pareso. Bara dapek. Ku dari Pak Celek bana pitih, eh. Iyo, pareso. Ondeh. Tu nan kacik tu bara, Pek? Iko pitih bara namo gane? 2000 namo anak-anak. Ado kan makan randang. 2000 sari lah mananti. Iko 5000 sumbiang lah pitih, ha. Pitih, ha. Tunggu lu, punyo ne lai. Ne bara? Maaf, anda belum beruntung. Cubo 5 taun lai. Ndak mah, jorong ni, mintak jo liak. Eh, jan Pak Ji mintak lah baju ko lai. Ko nan lai agak badono baju ni, baju patang yang cacek tu dang. Nah. Eh, iko se lah, jan tolong. Lai mah? Deh. Oh, sanjo se kumpul dang lai. Jan sanjo bana lah, lai beko takantuak lah urang beko. Sore lah ko, patang-patang ko, patang-patang. Ah, iyolah, den tahu di Pak Ji deh, eh, Pak Jorong deh. Ko untuak pisang? Hah? Ko untuak pisang ah? Pisang? Bo ko. Bo ko. Kan lapehnyo lambuang kosong, apo, urang-urang nan miskin tu lah. Pisang pakai baruak tu ah? Hah?